Aphrangsi nanglitum kadokave khei longri longpat kachinghon thek abangphu bangphi do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Neli pini nanglitum aphan Ru Khorsing Terang, Karli Arani, neli ahin pen alangliphan kachikimodun labangso ahirjir isang ketok-iktang do, labang lasi, labangso ahirjir nanglitum aphan hirpon pen nangparjui aphansi sik-iklo. Tangte non nelitum ahirjir le arjupon-iklonang. Ahirjir men Ru Khorsing Terang. Tokbang neli Sar Rohon Bey, Karbi Lammet Amei, Volongkom G R O, Chomme Chomphang. Tangte non pangchengpon-iklonang. Karbi Longri Apharman, 1906 aningkan malom. La Thedongpi achephong si pirbi nang hachevang. Nangri Kaku Tissopi pen nangro Longkam Terang. Bang kanghon kangjinso pu-an nangkepalorlo nangphan. Non kedo Golaghat rongsopi along Amolapatty a MV School arun. 1917 aningkan si tokbor ahin nang chengsi angdeng aphan lo charli nangcheng. Ta ingdeng throksi an kacharli amo nang kesung ajok pen patikuk donang. Riro karli alam seng-oi kebobjan pen mojudar akam nangkikhipon nang. Halaso ahut Karbi arong nampi pen kapanglong ajok teke nangkechan kedo okchekomrom. Monit kecho ateke aphan nangpathi pen pavirponsi nang rat akesung kapejokpon nang inut khei nokbe chenam. 1939 Assam Legislative Council pen arpu deng pen thurdunsi nang 1942 asengkan ke Assam ahavar pen puthot bangphu pai nangcheman. Labangso arni malom British atumsi det charibom. Li Karbi alongri methang thangnat ta avepinlang putang. Si Ru Khorsing pen Samson khei longri kesung acharnam. Jadi plirsi angton pen Karbi adorbar pemanpon. Ladak pen henlo ilitum Sankurso Karbi kachingrum lapen Isala Jong aphan jila kehang nangkachesong. Ranam rani pen itum aphan kopai nangkepachetondun. 1951 pen ke Karbi Anglong li jongjung chelonglo angton. 1952 aphi Ru Khorsing pen charisi CEM akong havar hapat longle phelang choklim pen aron bitekang. Phaikuni achiklo 1955 aningkan netum kadokave aphan nangche-otekangsi ha Chomrong me-an cheloduntanglo nangchenam. Dak pirbi le ave sita nang non dobomji nangkarjong kereng. Ikhei longri kikim kerang alam chikimoji nangphan un-an. Dei chikimoji nangphan un-an. Kardom.